Dostlar etmedim. Hazır oyunun sonunu bölümü. Siz bilirsiniz. Sizden bir yerde kamandınız başıma kol kaydalayın. Ya? Ya sen de hocam sabırcık mıyız? Sıra ya kamanda aslında dayımız mı? Ağasın da usta oynuyorsun diyor. Bu ne işe normal bir al gittik al. Kamanda aslında Toygut Tuğasın. Başka müzikler. Komanda aslında şaşırmadınız. Toygut Tuğasın. Команда, дерьмо, ставишь норма? А я тебя твоего туса! Енді сіздерге мүмкіндік есепті теңестіру үшін мен қазір 3 күйде санаймын. Сол кезде қай команда орнына бірінші жайғасып алады, сол жеңіп алады. 1, 2, 3, 1, 2, отырамызда айқалаймыз. Рахмет айтамыз көп-көп. Екі команда тең. Енді осы керемет тойды көтерген Шыңғыс пен мен ағама сыйлық бергім келіп отыр. Арнайы шығып ортаға екі топты ойнатып, күлдіртіп, мәз байрам болған ағама арнайы сый сияпат. Аға, қабыл алыңыз, насыйлық сізге. Қошеме тұрпайық, 74-тен. Шыңғысқа. Шыңғыс кеш отау. Шыңғыс билік біз. Шыңғысқа музыка болсаңыз. Bilmişsiniz. Ya boş kolay. Ya o da aralara kuş var. Ağır kodası da bana так, Шыңғыс, бит билетті үйдегіне біле ма? Жоқ. Так, бірсе қой деп айтты, шыңғыс. Қабыл